Alımım çuvak, can dostum çuvak, aytarım çuvak, armanım çuvak, elimde çuvak, yerimde çuvak, oğluyam çuvak, oyçulum çuvak. Okiyan eleng, oponto eleng, elcügün artkan askazo eleng. Kulavas biyik çınar dep жүрсün, Kudaydan buyruk keldi bir çuvak. Şamçırak eleng, öçtün bü dosum, Jalgandan çınga köçtün bü dosum. Algan bir elim aytılıp bütböy, Akıret jaydı süydün bü dosum. Çın düğüne sapar gettin bir dosum, Çımınday candı geçtin bir dosum. Orugan elge jugarıkbayın dep, Sadaga bolup berdin bir dosum. Tik turup dayım taldın bı dosum, Canыңды kurman çaldın bı dosum. Jandalbas kılgan elingdi görüp, Jürökкө jakın aldın bı dosum. Bir basıp dalay jürdelek dosum, Bilimge çoğu girdelek dosum. Bütürüp biraz işterdi dosum, İş kaldı dalay bütelek dosum. Oy maksatdağı tirö dep dosum, Söz kılıp Allah kübö dep dosum. Kudaydan bolup iş kaşıp kalar, Kur bolboy sözdör birö dep dosum. Alın dep dayın suyçele jalpın, Pendelik kılıp adaşkan kalkın. Surasa tamay jetkireң aytıp, Turmuştun bekem eşigin açtın. Aylımdın aysan başkanı koyup, Gözüңdön bolgon çoң jardam dosum. Elimde kaldı estelik bolup, Orukana mecit tazasun dosum. Niçke saygiçi mekenim üçün, Tartıştın birge elingdin jügün. Kızmatın ötöp kel atat elge, Keremet koşkon ak emgek bugün. Menetin arnap hakikat berdin, Paygambar jügün artınıp keldin. Padışa menen kayırçıga da jetkirip Allah hökümü dedin. Turguzup sünnet arıgın çaptın, Bütün el süygö tünögün taptın. Aram kol sütkor jegendin aytıp, Adaldın bakıp eşigin açtın. Neçendir jürgün tavalbay jobun, Bilalbay joldun oң menen solun. Oşoğun açıp yol salıp berdin, Akıret jayın aytıp bir sonun. Hacı kem çuvak aytat dep dosum, Elderin ukçu savagın dosum. Kay jerge barsan kalayık güççü, Tuyuktan joldu tapsak dep dosum. Kançaysan sözün tamşançu dosum, Tamaşaң çerdi tarkatçu dosum. Köpçülük senden
тажабай турчу көрөнгөн арбын мол эле досум сабагын жагып алгандар өстү очогун чачпай сактаган көктү билбеген жанга бир чубак өлдү билгенге бийик чоң илим өчтү эчен бир жыйнак бар эле кандай айтылган сөзүң шекери балдай түшүнбөй айтса түшүнгүс жандар теңени бага каяшаң айтпай момундук кейпиң билинчүү досум сапатың сенин ким билчү досум арап кул өлдү дегендер арбып жонумдан кайыш тилинди досум карарды булут таңың бир атпай жабынды билим барагын ачпай байырлап эчен атадай туткан кербениң токтоп сапарын тартпай ажалга түнөк арачы таппай акырет кеттиң баарысын таштай жалының үйлөп өчүрдү илдет жабылды көзүң жүрөгүң какпай досторум кетти кетет мен окшойм деген бир сөзүң жүрөктү эзип ооруп бир жатып ошондо дагы айтыпсың керес жалпыга сезип буйдалып тилиң чайналды досум буркурап көздөн жаш тамып досум тагдырга моюн сунулуп барат үшкүрүп менде таш жарып досум шарият айткан сөзүң жок досум барына жеткен көзүң жок досум кабилет кабар кабырга сөктү бар эле турат өзүң жок досум канатым менен чубагым досум кандай бир күндө турамын досум буйругу келсе жаратканымдын бут тозуп кантип чыгамын досум өзүмдөй жанды табамбы кайдан ислам шарият өкүмүн айткан ишенбей эл журт буркурап турат жайыңды сурап фирдавус жайдан кош болгон чубак акырет досум болжолсуз өмүр ким билет досум бейиштен тилеп жайыңды досум Аллахым буйруп берсин деп досум